Jadi, indak tanang dek Ica tu. Malengan tanyo, Joy. Tasapai mama nyo puta kurang salok manuai dimintaknyo. Pesada kini ko mah, oi, badan marasai. Oi, apo lagi ko dah, oi, Kota Batu. Dima-dimanyo ko mah, oi, oi, lah nyo kini. Om, sabanta dulu dari Mami jo kawan-kawan. Baa ka baa bana malam kini, naiak lah urang Batu Balang sanabulan angkak. Sabab kan baa baitu, lah taraso bagurau di basabato bana Mak Ami inyo diak. Itu pasan dari Mamak Mi jo kawan-kawan. Bang Kodet, di dalam lah kito duduak, Bang Agus, mungkin samantos Dayak. Sutan Betawi, salamaik datang. Nan Manto Putiah, Mamak jo dunsanak, nan Baru Tibo, salamaik datang juo. Takana gurau di Pasa Banta, jaman dio kawan amak tabayang. Barakallah mudo, oi, oi, nan makna. Iduik mananti nedaoi dari lain. Karam badan nan kumaoi, lako badan. Oh, sabanta dulu, Bang Sekari sampai api. Kalau model iko agak gianyo Putra Banjar, kan, cubo pulo naiak urang kayu tanam di lagu nan iko. Sabab kan baa baitu, agak tanang pandangan mato Mak Lenggang mancaliak urang kayu tanam, indak mangijo-ngijo doh. Naiaklah sarabu. Pasan dari Mak Askari, sampai api. Bakandak lagi Solok Maniang, hai dedas danga malam ko. Disangko sente yang ada, oi dapek Kironyo tangih, oi nan tasingih. Oh, sabanta dulu. Malenggang santiang saparo urang apa. Di jalan Bawaleh. Oh, duo pasan sakaligus, partamo dari Kajang Piang Tados. Pasan saketek ka Bangkek Malenggang. Malenggang, nyo pangakuan tu nan paralu, ancak kajujuran sajo, jangan ada dusta di antara kita. Pasan dari Kajang Piang Tados. Pasan kaduo dari Mak Sari Sawik Api, nanyeklah urang kayu tanam sanak bulai. Kalau model iko agak agiahnyo, santiang pado irah napa ko Mak Lenggang, sabana santiang suaronyo di jalan duo baleh, jalan luruih mainnyo ko Mak Lenggang, jan disio-sioan. Pasan dari Mak Askari Samuik Api. Yo, Mamak jo dunsanak nan batibo dari oto, kalau ndak salah, Mamak Rajo Angek jo kawan-kawan di dalam sudah duduak. Salam juo untuak Mak Cang, untuak Mak Dados. Masalah Mak Edi siko Bang Tados lah mupalatiah. Kaduonyo Mak Samuik Api, yo. Carito urang tu iyo doh, ulang barubah. Duo pasan sakaligus kato bajawek dari Mak Samuik, partamo dari Mak Lenggang ka Bangkek, Kajang Piang Tados. Ambo heran, asa di Bukik Ambacang, asa ado Amak Erni, nan Kajang Piang Tados lansuang mambukak latiak. Kalau ndak ado Mak Erni, ndak ado tibo. Pasan kaduo, ka Bangkek Mak Askari Samuik Api. Carito urang tu iyo tu. Kajadian carito wak sanjo tadi. Dek gara-gara model itu ah, sampai taicia bagai, HP tarompah di Batu Sangka jo urang bagurau. Iyo tu indak. Pasan Mak Lenggang. Oh, sabanta dulu, Kajang Piang Tados. Kato bajawek gayuang basambuik ka Bangkek Mak Lenggang dari Kajang Piang Tados. Oh Mak Lenggang, tapi lah ambo katokan, nan maso kito bagurau ko punyo kudo surang-surang. Nan Mak Lenggang kan lai iyo tu, kalau Payokumbuah, nan samo paham jo lah dalam itu. Pasan Kajang Piang Tados. Bila kato. Kanda senior kumarga, salamaik datang, talambek adiak manyapo, maaf ambo mintak. Kanda Daud, kami dendangkan ambiak malenggang bamanuang jiwa. Tantang nan lainnyo, suluah kopang. Ka malelang kada, oi ka dibang. Karam den inyo, lah den inyo uda, di Padang tu. Oh, sabanta dulu. Ampek pasan sakaligus, partamo dari Mamak Putra Kurai, ulang pantun bila baliak, Uda nama ko, lai Uda Lenggang. Pasan kaduo dari Mamak Putra Danau, ya, kalau dari ko agak agiahnyo, pantun bilah sabanta ko jo danga suaro takana anak nan ilang. Hah? Sia? Oh, maniang ko nan ilang. Pasan katigo, 20.000 ditambah dari Apak Tupai. Ucapan salamaik malam, salamaik bagurau samalam suntuak, ka bakeh mamak jo dunsanak, kawan-kawan sapagurauan. Ketek indak disabuik namo, gadang indak diimbuakan gala. Dalam lingkungan salam anak Tupai, tambah 20. Pasan kaampek dari Mak Lenggang. Bak kato Piang Tados tadi, mandangakan pantun Mila, bak anak kata manuang Mak Lenggang malam kini mandangakan pantun Mila. Dek ulah kito bakudo surang-surang, tibo di badan diri ambo mamanuang, kudo ambo ndak ado di siko doh. Pasan Mak Lenggang mano, Mila juo gateh. Jikok tabang urang nan caliak denai bayangan inyo. Oh iyo, sari malenggang, oi, batenggang asing. Acok badarah Bapandang lagi ko, naiak, oh, bilah sana buliah Putra Banjar, bak kato pantun bilah suantako, bilah sulik batenggang surang. Samo jo Mak Lenggang. Mak Lenggang lah sulik pulo batenggang surang. Lah labiah 2 taun lalok ateh batang jambu. Kok dapek adu jo untuang lai. Jo Mak Lenggang bilang. Pasan Mak Putra Danau, Mak Askari, Mak Lenggang Putra Kurai. Bapanjang jo. Jadi, Mak. Mak Lenggang perai, denai pun perai, rancak diadu garobak kito. Oi, usah tangguang ado, Mama Mambing. Atu batanyo ati Mak Lenggang. Apa parasaan Mak Lenggang? Sampai ka nan bana, oi, ka gunjang. Karam den dinyo, lah den dinyo, amak, oi, di Padang ko. Oh, duo pasan sakaligus. Partamo dari Mak Maruhun bana jo kawan-kawan sadang duduak. Mandanga pantun bilah suanta ko Mak Lenggang. Itu iyo ati bana nan ditanyo tu. Iyo lai padek ati tu, iyo lai itam darah tu. Ha, Pak. Keberanian nan dituntuik suanta ko tu. Ha, baa manuruik, tolong buktikan malam kini di muko kawan-kawan. Pasan dari Mak Maruhun. Babisiak pulo Kanda Rajo Angek kabake Mak Gari. Ucapan salamaik malam dan salamaik bagurau samalam suntuak kabake mamak jo dunsanak, kawan-kawan sapagurauan. Dalam lingkungan salam, Kanda Rajo Angek sarato Mak Gari Mak Meh, ati Mak Lenggang nan ditanyokan pasti kareh-kareh karak, kanai aia lunak. Tapi kalau Kanda Rajo Angek nan ditanyokan dek bilah model itu, lansuang babaok sakali. Baitu jaleh Mak Lenggang. Lagu dipapanjang jo. Yo, anak los nan baru tibo, salamaik datang. Kok iyo Mak Lenggang, sabana sayang apo dek kanduang ko buktinyo. Kamalai badan, oi, ka bateng. Lain anak kontan, Om, santa dulu, duo pasan sakaligus. Partamo dari Mak Lenggang, bapasan ka Bake Mila. Kalau masalah garobak kito ka dadu Mila, kalau garobak Mak Lenggang lambuik anginnyo, garobak Mila alah angin pandek, bodi yo rancak pulo, lah alamaik ka kalah garobak Mak Lenggang. Tu garobak nan lain lah, manyorah ambo. Pasan Mak Lenggang. Pasan kaduo dari anak los, di Jangka Mudo, salamaik datang jo, salamaik malam dan salamaik bagurau samalam suntuak ka bagi mamak jo dunsanak kawan-kawan sabagurauan. Dapek salam dari anak los, Mila jo Kate, Om. Itu makonyo Lenggang kan dia babo jo garobak urang. Katalok mamali, jadi bungo jo Lenggang, garobak urang nan tagak-tagak lagi. Oh, dari Pak Iman tu mangkonyo, Lenggang kawan ambo, jan diago-ago jo garobak urang, kalau ndak tarago mambalinyo jan diago-agonyo. Kalau lah jaleh raginyo garobak urang tu, tagak-tagak raginyo tu bago jo. Ajo angek satu, Cik. Oh. Jadi kan lah. Terus sampaian, Lenggang kamu tu, siapa sih? Anak Lenggang ini, Dari Kada Sutaraja Angek 10, Kada Cik Dinda, ucapan salamaik malam dan salamaik bagurau samalam suntuak ka bagi mamak jo dunsanak kawan-kawan sabagurauan. Dalam lingkungan salam Kada Sutaraja Angek. Cuma bapasan saketek ka bakeh Jajang Tamudo. Jajang Tamudo kamari pai manga ko mancaliak anak Lenggang atau mancaliak Mak Kari. Dicaliak pandangan sabanta ko, lain lo pandangan ka kakek Mak Kari. Ka ado ati-ati suko saketek, ragu ambo mancaliaknyo. Dari Kada Sutaraja Angek. Oh, kato bajawek gayuang basambuik dari Mak Lenggang ka bakeh Mak Iman. Mak Iman, dari tadi sampai kini ndak ado ambo maago-ago Mila kayu tanam doh. Ambo mancaliak, baru sakali ko batamu jo Mila. Kawan nan maago-ago tadi mah ambo lah dapek namonyo. Sia nan buek karajo? Mak Sakari Samuik Api sarato Putra Danau. Ambo lah dapek namo sajo. Sudah diunjuakan ambo ka muko, antah maniak kawan-kawan ko masuak. Ambo lah dapek namo se. Pasan Mak Lenggang, lagu dipapanjang juo. Oh, Mamak Putra Danau. Sabananyo Lenggang kawan ambo, pasan Mamak Putra Danau ko, ah. Sabananyo kami mauji, kami ukua, singgo bana hati kareh Lenggang ka bakeh Mila. Ha, kalau ndak talok lai, bia kami masuak, yo dah sakali. Ha, dah. Pasan dari Mamak Putra Danau. Oh. Jadi tumbal ambo sabananyo. Oh, nan sabananyo ambo lah dikarajoan, lah dikambiang itam ambo dek Putra Danau jo Mak Sakari Samuik Api. Nan kanai ati urang baduo ko, ah, Cik, ati-ati lah bapaliang cinto pulo Putra Danau. Ati-ati, Cik, kok lapeh pulo. Pasan Mak Lenggang. Au. Au, kalau kawan ambo nan batigo ko lah samo sajo sadonyo ko Putra Pajar. Sabaleh, duo baleh, tigo baleh. Ndak ka mungkin rembulan bersinar lagi. Pasan Mamak Putra Gurai. Lagu dipapanjang jo. Lanjut. Sakali-sakali lalu jo deh. Sakali-sakali duduak mampik lalu jo deh. Oi, anak alus, papanjang lagu di Amak Lenggang danga malam ko. Ji, Ji, duo pamilihan situ nama nan kama, nan mandapek ko, Ji. Nan bek di lahia Lenggang Elok tampakan dahoi, kenan basang. Karam den dinyo, lah den dinyo, amak oi. Sabanta bilang, tigo pasan sakaligus. Partamo dari Mak Maruhun, Ci, nampaknyo pamainan Ici malam kini lai hadir kaduonyo. Nan ma tu, Ci? Nan lai kalai rasonyo ko, Ci. Ndak kurang-kurang agiah balanjo. Ustaz Kari Al Bukhari atau Putra Danau. Pasan dari Mak Maruhun. Pasan kaduo dari Mamak Putra Danau, Mak Lenggang. Kalau nak batang tubuah, ambiaklah dek Mak Lenggang, ndak bagai doh. Kalau dek ambo, bialah kukuak juo suaronyo, untuak mangana urang nan ilang. Pasan Mamak Putra Kurai. Pasan katigo lai dari Mak Lenggang. Bilah, baah nyo ambo kau nampak bukti malam kini. Lah jaleh dek gara-gara kawan baduo ko ambo lah jadikan kambiang itam sajo lah, ka lamek kanai kicuah kanai otak ambo. Baa lo ambo ka mambuktikan kau kek gila tu. Inyo nan manganjurkan ambo, ambo lah dapek namo. Nan dapek labo, nan baduo ko sajo. Nah, lomak je dah. Pasan Mak Lenggang. Au. Untuk menekan-nekan satu, tapi Oh, dari Mak Iman saketek sajo nyo. Kawan ambo Lenggang, mangaku sajo lah kawan. Kalau iyo ndak ka talok angkek bendera putiah, bia kawan masuak. Ah, itu ah. Inyo mangaku sacaro kajujuran, ndak baa doh, daripado mangaku-ngaku, tapi balaluan juo ya, apa? Pasan dari Mak Iman. Sana bulan bilang. Kalau taduak ka tando bukti, nan bela denai di ambo juo. Oh, ambo manyarah, ambo jujur ni lah. Ndak ado maambok-ambok sajak cako tu. Nan maambok-ambok nan manjadi Jamila Sami Api. Ah, suruah bukti okeknyo. Kawan nan babuek ambo nan tatuduah jo kawan. Sumik nan babuek jangguik nan tatuduah jo. Nak amuah ambo tu. Partanggungjawabkan dek kawan. Pasan Mak Lenggang. Kalau taduak ka tando bukti, bialah denai jo Dak Astari sajo. Dari kanda sanak kaluarga, ucapan salamaik malam dan salamaik bagurau samalam suntuak kabake mamak jo dunsanak. Saketek pasan kabake Mak Lenggang dari kanda senior. Mak Lenggang, maambok gila iyo indak, cuma pandangan pertama tatap bantuak. Agak barisi pandangan, agak sendu gila saketek. Akui ajo dengan kejujuran. Pasan dari kanda senior. Kalau memandang tu, misalnya condong merangkak tu biaso. Tapi kalau lah bagitu pantun indah, itu pasti bialah semua. Kato panyawik gayam basambik dari Mak Lenggang. Sanak kaluarga, kalau sekadar mamandang itu kan biaso. Condong mato ka nan rancak, condong salero ka nan perai. Cuma kalau bak kato pantun Mila tadi, Sami Api kawan, buktikanlah kalau iyo jo, dek ambo ndak talok buktian tu. Takuik ambo ka dicarai dek nan lain. Pasan Mak Lenggang. Au. Oh, kawan-kawan, ambo nan lai hadir di Bukik Ambacang, pasan dari Mamak Putra Kurai. Caliak Mak Kari, lah waspadanyo gara-gara Mak Maruhun. Duo pamainan Ici malam kini, inyo. Dari suduik pindahnyo duduak, lah waspadanyo. Raso-raso ka ambo ambiak. Pasan dari Mamak Putra Kurai, di Bukik Ambacang. Oh, sabanta dulu. Mamak Putra Kurai. Nyo kalau ka maambiak-ambiak tu, ndak namuah nyo doh. Ka diambiak-ambiak jo pamainan urang, kawan. Beko batamuan, beko disangek di pantaknyo. Kalau iyo ka maambiak, pulang DP, kalau ndak agiah buktinyo. Model itu ah. Ancak jak ambo, ndak ado pamainan. Pasan Mamak Putra Kurai. Au. Ustaz Kari. Ka pulang DP nan, bukti malam pun ado. Oh, kawan ambo, Putra Danau. Ndak usah ka ciek diambiak-ambiak pamainan ambo, bebek ambo malam kini. Kalau ndak ka dipulang DP-nyo, kalau ndak ka ado buktinyo, jan namuah nak bebek, bia babang agiah beko. Pasan Mak Kari. Lanjut. Oh. babuktinyo, Mak Askari. Kalau indak ko, ado nan lain ka mailangkan. Oh, kalau awak Mak Kari kato bajawek gayuang basambuik dari Mamak Putra Danau. Kalau awak amuah mambuktikan di muko Mamak jo mana ko Mak Askari sambuik api. Kalau indak beko, ado kawan nan lain nan ka ambo buktikan. Paham Mak Kari tantang itu? Eh, taronga ado Mak Kari. Ah, indak rekam dah, bebek nak tahu aja lai. Papanjang. Tukar lagi deh, Mak. Biasa dua, Mak. Tiok bakandak alah dibari, ka maleh lagu sudah iko. Oi, nan mangasan ko mah, ka ujuang tangan. Apo nan jadi komenan tu, tu, tu? Tandonyo kusuik iko mah.